puthot Nilip MAC constituency keparlo Koilamati Doigrung LP School along Arkoi niphai sirkep thema anarli mesen pen Gunotsav peman pon. Assam Sorkar pen isi ingtui ving angdeng Assam along lo kachari anat kepaprangdun thekji aphan pura Gunotsav kepaman pon along Doigrung LP School along ta thanat kebeng kepha avepin pen sai angdeng peman pon long pamelo. Ingdeng phli Gunotsav kepaman pon along-i mate external evaluator Upordeb Sharma, Karbi Anglong Eastern College along professor si kevang lapen invigilator ke Sunil Teron, Arlong Rupa High School along assistant teacher si kevang. Alanglitum angbong pensi Gunotsav ahut osomar atum ko-an thek ma thekthe ma pu kelang tarlip pon. Labangso amei along lo kacharli a-osomar atum anta chetongpet lapen a-osomar api apo atum ta chetongdun. School mesen nangji lapen kacharli osomar atum theksoi resoi nangji pu pen ajok kaiketa arlok aphan nongme van nangji pu pen ajoksi SMC meiphu Boson Rongphar, Deopani College Principal Biren Ingti, SMC VP Raj Teron, Vophong Asar arong asar lapen Kolomsing Teron, Nilip Press Club VP atum chetongdunsi Gunotsav ingdeng phli mesen pen peman pon longlo. Satlang seta mesen asangtar si klang ponpo puta thanbang akethe Sarsing Teron aphan lapen Cecilia Rongpharpi assistant teacher atum ning kethe alamthe chepaklang pon. Nilip pen Kolomsing Teron report, News 18 Diphu. I'll just show you. See, this is the name of a student. You have to write your name here. Okay? Write your name here and then roll number. Roll number, write your roll number and class and name of the school. Okay? You understood, no?